chốn nào. Dù cuộc đời phù du nhưng anh vẫn mong chờ. Gió hỡi mang bao nhớ thương, nhắn với em nơi chốn nào. Dù cuộc đời phù du nhưng anh vẫn mong chờ. ແລະ ກ້າວເຂົ້າສູ່ຊິງເພັງລາງວັນ Best Walking Miss Beauty Power Laos 2020 ລາງວັນນີ້ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີກັບ BP 11.